sekali kita dapat berkumpul bersama di rooftop Rumah Pohan, tempat di mana senja hari ini menjadi saksi lahirnya harmoni baru antara generasi dan juga budaya. Nah, betul sekali nih. Sore ini kita akan membuka Festival Sahabat Nada dan Warisan dengan tema Warisan Abadi Mengalir dalam Harmoni. Sebuah perayaan untuk mengenang dan menghidupkan kembali semangat karya maestro besar seni tradisi Jawa, Ki Narto Sabdo. Ini merupakan rangkaian kegiatan, jadi kemarin kami sudah menggelar pameran lukisan dan juga diskusi ya di Taman Pikiran Desa lain. Nah sekarang ini sebetulnya yang paling banyak berperan adalah rekan-rekan dari Fisik Undip, ada kemudian seorang Rehan, terus Coki, kemudian Angel, Selin. Mereka berlima inilah yang mengorganisir kegiatan pada hari ini, dan nanti pada rencananya akhir bulan juga ada lagi, kemudian bulan depan ya rencananya 3 kali. Jadi kami sangat berterima kasih kepada mereka. Dan nanti tunggu saja pengumumannya kapan. Sore ini ada Ibn Rotot Dowo, tadi akan ada 2 puisi yang saya bacakan. Nanti di sini ada Mas Teksa. Saya tidak menulis. Nah, ada salah satu rangkaian di peringatan Ki Narto Sabdo ini adalah kami menghimpun 100 puisi dari 100 penulis di Jawa Tengah, dan alhamdulillah kalau dari rekap yang diusung itu mereka berasal dari semua ex-karesidenan di Jawa Tengah. Kemudian kalau dari kabupaten kotanya ada 23-an kalau tidak salah, jadi hampir semua. Dan kami berterima kasih pada para penulis itu, dan bukunya seperti ini kualitinya, tapi ada ini apa namanya, proof istilahnya. Jadi kalau percetakan itu kayaknya sebagai bukti awal untuk bisa direvisi lagi. Puisi yang pertama dari pemilik gedung Pak Pohan, dia menulis juga buku. Namaku Ki Narto Sabdo. Namaku dilukis dari desir angin malam yang membelai gamelan sunyi di pangkuan Semar dan langit Jawa. Aku bukan sekedar suara, aku sabda yang tumbuh dari tanah dan berakar di dada rakyat. Aku dilahirkan dari rahim bumi ketika petir menari di antara kendang dan rebab, dan suara ibu melakukan tembang di dapur bersahut dengan tembang di kejauhan. Dari situ aku tahu bahwa hidup adalah panggung, dan setiap langkah adalah lakon yang harus dijalani dengan iman. Seni bukan hiburan bagiku. Ia adalah kitab terbuka dengan halaman-halaman yang ditulis oleh keringat, duka, dan cinta. Aku mengimaninya seperti petani percaya musim, seperti dalang percaya kelir, bisa menyembunyikan dan menyatakan dunia. Bukan emas yang kucari, tapi gema yang menetap di hati manusia. Aku menyulam cerita bukan untuk dikenang, melainkan untuk menjadi jalan pulang bagi mereka yang lupa pada dirinya sendiri. Namaku bukan milikku lagi. Ia telah dijahit di lidah anak-anak, dinyanyikan di perempatan, digumamkan para pemimpi yang mencari makna di tengah debu zaman. Aku bukan Ki Narto Sabdo karena darah, tapi karena aku memilih menjadi jembatan antara roh dan rakyat, antara langit dan lumpur, antara kesenian dan harapan. Bila kelak aku tiada, biarlah suaraku tinggal di batin mereka yang percaya bahwa seni bukan pelarian, melainkan jalan pulang paling jujur menuju manusia. Semarang 29 Agustus 2020.
berikutnya dari Mas Asad Jatmiko dari Kudus, kemarin dia izin nggak bisa hadir pada pagi ini, tapi saya bacakan dulu. Jagat kelir, di tepian Bengawan, akar-akar itu telanjang menjulur putih susu, mandi cahaya matahari, mengurat di sepanjang gigir bukir Bantala, di mana batu-batu hitam berkuncup semadi. Kau kisahkan itu, badai kasih langit persada, juga sombongnya asmara lewat sutra sabda. Sebagai manusia dan sebuah bangsa, masih terus kami tulis epik maupun romansa, intrik maupun melankolia, juga urat saraf yang berperang hanya memperebutkan citra. Tetapi saat kau ada, kami punya malam sempurna. Bulan di atas atap bisa kami santap sekeluarga. Kini telinga, mata, dan mulut kami sering ingkar. Kerakusan Batara Kala, cantiknya Betari Durga, pengecutnya Rama Wijaya mengejawantah. Kami punya malam durhaka yang lupa ibunda, dewa-dewa membawakan kami bokor bencana. Tanah ini merindukanmu, rindu sosokmu, lantik berkisah tanpa membuka penyamarannya, wasis mendaraskan petunjuk tanpa menggurui. Kau ajak bercengkrama tanpa kehilangan makna, lalu tumbuhlah sekar-sekar dan taman jadi segar, pewarisan nilai kepada anak-anak merdeka. Di tepian Bengawan yang nyaris kerontang, beberapa dari kami duduk termangu, mencium bau tak sedap yang mulai menyeruak. Gawat! Agustus 2025. Puisi kiriman dari Kapito Lahire Tegal. Gending kesetiaan, Inarto Sabto. Kata-kata sukma kata, langgam, gambang suling, ibu pertiwi, kelinci ucul, perahu layar, rujak jeruk, ojo dipleroi, menitis cinta di atas makam bergota yang kurang dipelihara. Padamu kidalang segala dalang, memainkan kisah Kresna Duta, Ramayana, Pandawa 5, epos bait-bait manusia yang sempurna. Bukankah 100 tahunmu tak hanya obituari puisi, semacam biografi yang lembarnya menipis, mengingat tanggal kelahiran, tahun kematian terkenang 319, lelakonmu menyusupi masa kecilku, gending berlagu mengatasi waktu, tentang hidup yang bercahaya bersama semesta, tentang bocah-bocah yang memanen buah kehidupan di desa, tentang kesetiaan yang tak pernah ingkar menjalani takdirnya. Kata-kata sukma kata tak pernah letih membangunkan dunia. Lakon-lakonmu adalah suara pembanding zaman agar tak porak-poranda digrogoti peradaban puasa. Sanggar Jalur Estetika 2025. Terima kasih. Ya akan saya bacakan sebuah puisi karya yang sengaja saya tidak membacakan puisi karya saya karena memang di dalam programnya saya tidak membaca puisi karya saya, tidak membayar. Tulat-tulit kepena unine, dalam keheningan malam aku menunggu
tercermin wajahmu yang cantik di benakku. Namun sampai malam larut kau tak kunjung datang. Yang hadir hanya suara-suara serangga malam diiringi suara angin. Tulit kepena uning, merangkai penantianku namun terasa bersatu dengan nada-nada hatiku yang galau. Semakin lantang suara serulingmu hingga tangan tak kuasa untuk menulis nada indah tentang seruling yang bersuara. Tulat-tulit selalu mengiringi goro-goro pentasan wayang 28 April 1958. Kau pemahat nada-nada pewayangan yang tetap tertancap di pakliran dalang. Gambang suling takkan terpisah dengan namamu yang besar. Inarto Sabdo, narasi perjalanan terciptanya lagu Gambang Suling. Maksud aku pelahir ya, selamat sore. Wah, boleh dong diberi lagi tepuk tangannya untuk Mas Lana. Walaupun spontan tapi pembacanya bagus banget nih Mas. Oke. Nah, selanjutnya nih, mari kita dengarkan pembacaan puisi ketiga dari Mas Teksa. Oh, maaf semuanya. Untuk penutup ya. Kita nikmati ya penampilan performa dari Mbak Imaniar yang akan menutup sesi pertama dengan nuansa artistik penuh makna. Boleh dong ditepuk tangan dulu untuk Mbak Imaniar. Waktu dan tempat dipersilakan.
yang itu pun merupakan bentuk kecil dari warisan yang terus mengalir, bukan hanya dalam karya, tapi juga dalam semangat para penerusnya. Baca puisi lagi. Ini, yang nulis puisi itu anak-anak. 100 tahun cahaya telah berlalu, namun namamu tetap bersinar. Kinarto Sabdo, engkau maestro sejati. Seni dan kisahmu hidup dalam hati kami. Setiap tembangmu adalah warisan, setiap karya adalah pesan zaman. Engkau ajarkan bahwa budaya bukan hanya kenama, melainkan napas yang menjaga kehidupan. Kami bangga lahir seorang seniman sepertimu. Engkau bukan sekedar dalang, tetapi penjaga jiwa yang membuat Jawa tetap bernyawa. Namamu abadi dalam suara, dalam cerita, dalam semesta yang terus menyebut. Kinarto Sabdo adalah cahaya budaya.